Cek tulang belakang itu penting loh, karena kalau sampai ada masalah, itu cukup mengganggu banyak hal, seperti gampang pegal, sedikit kejepit, dan sebagainya. Kebetulan banget, aku nih ada skoliosis, so that's why aku ambil scoliosis care program di V-Life Center yang ada di Peak Avenue. Nah, treatmentnya itu ada dengan dokter yang fokus untuk memperbaiki tulang belakang, lalu dengan fisioterapis yang fokus untuk muscle, biar melemaskan otot-otot yang tegang atau tarik. Terus yang terakhir, scoliosis exercise, dengan ngelakuin beberapa gerakan dan juga dia menggunakan alat khusus. Nah, selama exercise ini juga nggak bosan karena bisa sambil nonton. Aku udah ikut treatmentnya selama 5 kali, selalu suka karena aku rasain keluhan di tulang belakangku jadi berkurang dan juga selalu ngerasa lebih nyaman dan relax after treatment. Nah, bagi kalian yang ngerasa ada masalah sama spine-nya, mending cek dan datang juga yuk ke V-Life Center.